Welcome back to another exciting episode of the Blue Heart Podcast. It's good to have you back. And if you're joining in for the first time, definitely a warm welcome to you. And I am your host for today, Libitola Mgengivamsile Ngakasimelane, intombi yaseBheneza. Singakaqali-ke mbukeli ngidawuqala nje ngicele ama-guests ethu asi-introduce before we unpack what we have for you today. Mlaleli nginelisa lona uyakuvusela khona la kaNatic uyiguest nje yavamsile namuhla sidabe sikhulumisa tona leto ndaba abakhuluma ngayo. Ngibingelele kumbukeli lokhuluma konhlonipha mkhwanazi naye losebenza khona enhlanganweni yakwaNatic. Siyajabula ukuba khona ehlelweni sitawukhulumisa tona tindzaba temntfwana we-Afrika. Oh yes, so vele wayithini sahlonipha indzaba ukuthi lamuhla-ke sidabe sikhuluma tona tindzaba temntfwana we-Afrika. Ekusebenteni-ke siyaye vele sikhanze ukuthi le nyanga yemntfwana we-Afrika uyayikhanze ukuthi nakucala nje June uyophela solo nje si-celebrate bantfwana be-Afrika. Lamuhla-ke sidabe sibuka ukuthi kuyini kahle kahle bumcoka bekuthi siligubhe leli suku sibuka ukuthi yini tintfo umntfwana we-Afrika labhekana nato. Singakangeni-ke mlaleli, singakangeni-ke mbukeli wami Nkosi yami, sengajwayela iredio mbukeli. Singakangeni-ke, don't forget to subscribe, to like, share and comment, but most importantly, hit that notification bell so that you never miss an episode. Sitawuqala-ke hlonipha siyibuke le ndzaba njengoba nje nibani lenti ihambelako tikolwa lenisebenta nabo futhi bantfwana ngabe vele leli langa limcoka ngani ukuthi ngidawuthi nje ngesingisi, what is the day of the African child, so that umbukeli atoconza ukuthi nasithi day of the African child sikhulumisa ini ukuthi leni lelisuku leni libe mqoka, lenyanga ibe mqoka kangaka. Asibonge Vamsile. Sibonga kuye umbukeli la kabukela khona lihlelo. Lengakusho ukuthi sikhulumisa the day of the African child. Lena it's an annual commemoration. Lesuka khona-ke even lapho makhelwane eSouth Africa. Singakhumbula ngesikhathi se-apartheid kwekuthi kwabana nawo lesibita ngithi ngama-Soweto uprising lapho khona abantwana base-South Africa basukuma balwele malungelo abo ukuthi nabo babantu labamnyama kumqwa ukuthi lathi ekolweni abafunze ngendlela labayifunako ngoba siyakhumbula ekuqaleni kwekuthi nakufundwa kwetikoleni e-South Africa yonke into yayenziwa nge-Afrikaans. Yeah. Babona-ke bona ukuthi akubalungele ngoba nabo babantwana be-Afrika bayafuna lokuthi tonke tinto tabo tentiwe nge-Afrika. Yeah. Mabese-ke kuba khona lo lesibita ukuthi-ke Soweto uprising. Sikwathi-ke sekhantekile konke lokho tinhlangano te-Afrika batheni betibitwa ngekuthi-ke bekuthiwa i-Organisation of African Unity, of which namuhla sesibita ngethi African Union. Yathi nga-91 yabona ukuthi kumqoka lo ukuthi labantwana labo aligujwe losuku labo ikakhulu ngoba leli suku lalinga-16 June. Yeah. Babona ukuthi aligujwe losuku labo kutokwatiwa lokuthi labantwana badlala inzima letsite ekutheni South Africa ithole inkululeko kanjalo futhi nekuthi umntwana abe nelungelo lokuthi afunze ngendlela lengeke besilahla imihambo yakhe angumntwana we-Afrika. Yeah, uteka yona hlonipha. Ngisibuyele nje sichubeke sikhulumise yona. Kuthi ngabe kathini bekwentekalani vele? Ngoba phela siyeva ukuthi beze bayasukuma nje. Ngiva ngathi uyithinze kancane lendzaba ukuthi hayi kwentekani naku nanaku. Naku-ke sokuthi sitawukhumbula nje nakathini ukuthi hey, kwenze ukuthi kuthiwa thina nje umfana lo yintombatana hayi akufunze bobhuti nakaka nje uthi nje kumbukela umane soyilanze emuva kancane ukuthi baze bafika nje balwela leli langa yini bebakubonile asingabuyele emuva mhlambe lebekwenteka nje mhlaba wonke jikelele kuze kuthiwa abantwana sekumele vele bayilwele lemfundo yabo. Ngibonge Vamsile. Ngingachaza nje kakhulu nami ngidawuchaza ngibuya la kithi ngoba Yeah. nathi sibe live sibe nazo leti nkinga. Yeah. Kwekuthi esikhathini lesiningi nakukhulwa kulamakhaya bebadiwa kwekuthi umuntu longiyena angumntwana longiyena yena kuba ngumntwana emfana noma lo mntwana longumfana. Ukhanza kwekuthi-ke kuthiwa kuye yena esikolweni ngoba kutawufuneka ukuthi yena ekugcineni abuthathe umfati andle umndeni. Bese kuthiwa-ke lona lo ntombatana umntwana yena vele kufanele ukuthi aye esikoleni ngoba phela utawuhamba ayokwenza. Lokusho ukuthi umsebenzi wakhe kakhulu bekubuka ukuthi yena umuntu otawubona lo mndeni ikakhulu kuleti nto ukuthi ubona ukuthi abantwana bayakhula. Ubona ukuthi ekhishini kuyadliwa. Esikhathini lesiningi bekungiloko nje bokhanza ukuthi akabukwa lo mntwana bukwe ngekuthi nalona longiyena awesilisa bayalingana.
ngoba phela mbambambamba nasi ngalikhuluma iqiniso Vamisile. Kuto tonke letinto lokhanza ukuthi tiyenteka tentiwe ngumntwana loyintombazane nemntwana longumfana. Incumbi yale tinto leti tidzinga konke lakanako umfana nalakanako intombazane. Lokwehlukile ukuthi nasekuyiwa kuthiwa-ke lona-ke uyakwati ukuthi-ke yena athwale umntwana, lo munye akakwati ukuthwala umntwana. Kodwa konke lolokunye kufunzwa ngengqondweni. Intombazane inengqondo nemfana unengqondo. Nasikhuluma ngemisebenzi lekhona yetandla noma ngeyandla, sonke sinato tandla ukuthi singakwenza le tinto. So-ke bekubukwa lo ukuthi-ke vele sesiyakukhanza ukuthi nathi sibantwana ikakhulu nje lesibonile eveni lakangwane ukuthi bukhanza ukuthi vele le ndzaba lesithi thina i-gender equality ayisekho kahle. Sekubekwa phambili lo mntwana longumfana usalele emuva lona loyintombazane. Lokho-ke bevele-ke bese kuyalimata leli lungelo lala mntwana loyintombazane esikhathini lesiningi. Yeah. So-ke sikhuluma njengako lokhu siyajabula lokho ukuthi kuhambe kwahamba kwasuka nje lokho ukuthi bekubukwa nayo indzaba ye-South Africa ukuthi 16 June kwenekwane. Kwabona ukuthi akuthathwe yonke le nyanga sale kuthiwa inyanga yemntwana we-Afrika ngoba bekukhona leti nkinga e-Afrika. South Africa belte apartheid nekufundza kwebantwana but lalamanye mave in Africa we had issues when it came to emalungelo ebantwana. Kokhanza ukuthi le mfana ilungelo lihamba phambili kunaleli lemntwana loyintombazane. Yeah. Hey, wayibeka Mkhwanazi, uteka yona nje ukuthi vele kadzeni besiyaye sijwayele ukuthi cha Vamisile nje nangabe akwati kuhlakula akwati kushanyela libala sowuphelele kanyalo lelilanga sesilgubhela ukuthi athi umfana loyintombazane ukuthi naye noma ke umfana weAfrika athi ukuthi the sky is the limit, anything is possible whether you are in uthi nje lomnye umbhali African child, your dreams are valid. Lokusho kona ukuthi noma ngabe ungumfana weAfrika noma ngabe ungumfana weLeswati noma umfana South Africa, anything you want to achieve as a black child is possible. Sibuye ke leliso siyibuke lenzaba ukuthi kahle kahle lelilanga sibe uke nje ungene futhi ukuthi limcoka leni lelanga ukuthi vele siligubhe lo 16 June kumcoka leni ukuthi sike sikubuke nje ngoba phela ngiyathi ukuthi khona nathi mhlambe nedima ama organizations lamanye khona itinto labadendelako labamfana. Why are they doing those things? Limcoka kakhulu because masibuka nje nyalo umfana nyalo sesikhulumisa indzaba yabo child participation ukuthi umfana kumele abe nemuvo. Kadzeni umfana bekede umuvo, kadzeni umfana bekede malungelo. Kuze ubone nje ukuthi lemvo yemalungelo nanyalo bataliselo ayibangeni kahle ngoba bese kuyashintshwa kuthiwa tinhlangano timuce bantali bantfwana sebahulumende. Ngila malungelo labantwana labebapete wona batali khane bafunze nyalo ukuthi kumele bakhulumisane nalabantwana, kumele ukuthi babeve labantwana ukuthi bafuna yini lokumele ukuthi yenteke kulabantwana, abantwana babe nemuva. Sisaqhubeka nje lapho phenze abantwana bebane ma-challenges lamanengi. Lama-challenges lawo-ke ngiwo-ke kumele njalo ngeminyaka sicelebrate ukuthi at least leni challenge sesiyi-overcome-ile. Yeah. Sesifocusa kule. Kulo nyaka nje sibuka tenhlalakahle, imvote bantfwana, kuthambelana nebantfwana. Eminyakeni lophelile besibukele okunye. Ngeminyaka siyabuka ukuthi okay lana sesengcile lana sesifocusa kulokusha. Njengoba siphila nebantfwana nje labahlukahlukene singede sabuka ukuthi umfana nentombazane noma wemfana but nje sibuke labantfwana as a whole. Ukuthi bebane ma-challenges lebebabhekana nawo. Bebede livi. Abantwana kadzeni bebede livi. Bebabona ngawe nje sokuthi sobeka sicathulo lesikhumbulwe nguwe ukuthi ngifuna kumthengela lesi. Awusabuti nalokuthi mfana lesicathulo lesithengele lesebafana noma lesemantombazane kuya ngawe nje usibofunani. But nyalo bantfwana sebanawo ukuthi cela bangithengela ticathulo leti kanje lesikole. Uyabona ukuthi nalokufunza sotakujabulela. Sotakujabulela ukuthi ngigcoke lecathulo engithandzako utawumotivateka ukuthi nangakusasa hamba esikolweni. Yeah, uteka yona Neliswa indzaba. Kulala kushoko nje embukeli Neliswa ngicabanga ukuthi I am picking up some points ukuthi le ndzaba ye-Day of the African Child. As a child, this is your opportunity and it is also a reminder ukuthi nawe you have a say in things that
tiyakufaka wena unemuva etintfweni letikufakako, you have a right to voice out things. Asisho-ke mbukeli ukuthi njengoba sithi bantfwana banemalungelo, lilungelo lemntfwana selindlula labanye selingetulu le, everybody has rights, but nabo labantfwana banawo lama-rights ekuthi nami make kunetintfo phela lengicela kuti voice out. Nangabe nje uthi wena udangumikisa ka-anti, let me voice out ukuthi kuyale ka-anti kungiphatha kanjani mina as a child. Asisho ukuthi njengoba banemalungelo as well, kufune inhlonipho bayisuse. Ngicabanga nje evikini leliphelile nje sike sakhulumisa nebantwana ukuthi having a right akusho ukuthi wena make noma babe so uyamdisrespecta, but lelungelo lite lelitakusita phindze futhi litosita nebatali. Mlaleli mbukeli Nelisa-ke ukhulumisa indzaba yekuthi kunema-challenges that children are facing. Ngimaphi lawo ma-challenges? Siyati-ke ukuthi nisebenta nebantfwana, niyakhulumisana nebantfwana, niyababona, hlonipha niyabalandzelela abantfwana emakhaya. Ingabe ekusebenteni kwenu yini lenikubonile? What are the challenges that bantfwana nanyalo are still facing? Ngitawucala kuwe Hlonipha bese-ke Nelisa ngicansi letinye tifo soyati lobola. Ngibonge Vamsile. Kuningi kakhulu Nkosi yami lokubhekana nebantwana. There's quite a number of issues or challenges bantwana they are facing today. I'll just make one example. Yeah. The one challenge lesiyibonako legcwalako ikakhulu when you visit schools are issues of children who are going through neglect. Yeah. Neglect when it comes to umntwana isetulu kakhulu ikakhulu la kithi esigodini saseshiselweni. Ikakhulu nje kumnadi lokhanza ukuthi ngemakhaya lasonzele kakhulu lamnqeleni. Nangikhuluma ke neglect kakhulu icala nje kutheni kunebantwana labatelwe. Batelwe labantwana batelwe wonke umuntu lana noma ngabe uthatha lo mthetho webantwana uyakhuluma ukuthi umntwana nakatalwa unelungelo lokuthi abe athole buve bese abhaliswe. La lesikubonako incumbi yabantwana abanato certificate. Le certificate nabe umntwana anganaso sivala incumbi emathuba ukuthi angaba ngumuntu kusasa. Ngawubekisa. If umntwana certificate kufana nekuthi leli vele kanjani amathi umntwana ukuthi wadala. Kufana nekuthi lo mntwana vele sithi thine akasiye umuntu lomgcoka evele ngobe nasikhuluma ukuthi live liyathuthuka nakunje sithuthukile sinanabo primary education. Umntwana lo certificate akakhona ukungena la esikoleni. Yeah. Umntwana lo certificate noma ngabe kuthiwa sekuvela usito lolukhona lolufuna kusita abantwana akalitholi losito because le certificate. Le certificate ukhona namuhla Vamsile uyakwazi ukuthi ngingivamisile mina utshelwa ngile certificate ukuthi ungubani wena. Kude le certificate ngiyabedwa nje ukuthi ngingisabelo but ngitshela ubufakazi ukuthi ngingisabelo yini. Laveni ngisho silwane ngikhuluma mina ngesilwane ingomini eliphansi. Ngakho-ke nasumucela umntwana lelilungelo lokuthi athole lobuve somlimete vele. Unanaki lokuntu. Labanye balabantwana batelwe ababati boyise. Unemtali lo muntu, the father is there, uyaphila udle emabele but akekho nje empilweni yomntwana. Akukati ukuthi udlile umntwana, ugezile, ugcokile, nyalo sebusika nje. Yeah. Siyakubona le esikolweni bantwana kusebusika bayahlehletela kude emajezi. Labanye bahamba ngetinyawo. Labanye bede kwanale uniform. Kodwa kunemtali lokhona. Ngiko le tinto esithi manje bantwana are neglected. Labanye bantwana babe neglected in such a way ukuthi vele kuze atiphilise lo mntwana. So wahamba wagana naliya khehla lokuthi amane athole lokho lokutaya ethunjini. Konke lokhu ungena la ku neglect lebese seyiphindze iba naleminye ke imifakela lebese iyakhona because nasekaganile nje lo mntwana ukuthi ufuna umane uzama ukuthi amane ahle sesiyale ku sexual abuse. So uyahlukubeteka lo mntwana. So kunengi letinto lesikubonako. Angikubali ke nako okunye ukuthi batali bakhona bahlala nalo mntwana kodwa umntwana ungcolile nje. Yeah. Akanaba ukuthi umntwana uyageza ahamba esikolweni. Ukhuluma yona nje Nelisa ukuthi sibuke kulamalanga le team ikhulumisa tindzaba tekuhlandeka. Bantwana la esikolweni uyamangala. Lo mntwana uvukaphi? Usuke ekhaya. Kunebatali la khaya. Yeah.
Asenime lapho kwanyalo Famsile. Ya, hey, asengicale nganaye yekugcina ukuthi hey, uthi uyahlangana nemtala edolobheni, umkhanzi ashaye Steve Madden wena. Aze afake ngisho ama-edges njengana ngilambingo lapha eceleni kwami. Uthi uyabuka umfana ukhanza isicathulo la ngemuva, Hlonipha sesiyamshiya. But umtali hey, umbona la nhlobo ashaya eldred umntana amuhle aphi aze asabe nokuthi yathi lo mfana akangihamba nami edolobheni kwanami ngingamphika ukuthi wami lo mfana. Hlonipha ukhuluma indzaba le matima kakhulu Nkosi yami, indzaba ye-neglect. Angifuni sendlule kalula kule ndzaba ye-neglect because iningi letinfo letentekalako lesitibonako Neliswa. Uthi uyendlula lapha edolobheni ukhanze bantfwana bayathengisa Neliswa, bathengisa tingwembe, bathengisa bobhanana ngabo-6 ebusuku Neliswa. Kube singathini ngale akusiyo i-neglect le ukuthi ngabo-6 ebusuku bantfwana sebayanconcotha ngokuthengisa bhanana ebusuku. Kube akusiyo i-neglect Neliswa, ngabe ungathini kuleyo? Vamsile, kuyenteka letinto leto ukhanze bantfwana bagijima emafasiteleni netimoto netingwembe. Akusiyo intfo lenhle leyo ukuthi ungasebentisi umntfwana. Lesikhatsi leso nje isikhatsi sakhe sokuthi umntfwana aphumule, angithi bekafundza lilanga lonke. Isikhatsi sakhe sokuthi ageze, adadishe, bese uyalala ulungele ilanga lekusasa. Ngisho labanye batali babona litfuba lekuthi basebente laba bantfwana ngaleso sikhatsi. Asali ukuthi bantfwana basebente. But liciniso lithi umntfwana akenti umsebenzi lo ngangemandla akhe. Yeah. Uyabona nje lokuthengisa etradini ebusuku nakangalimala lo mntfwana. Because ngikhona ngingumtali lo msebenzi leyo ngingawenta kalula futhi mina. Kangcono kunalo mntfwana. So lo yabo lo mntfwana akusinabo angeke ngithi neglect child labor nje leyo kanti phela umntfwana akakavumeleki ukuthi asebenze umntfwana ngaphansi kwa-18 but wena soyamsebentisa. Uyabo ukuthi soyamhlukumeza lo mntfwana loyo. Ilungelo lakhe lelo lekudlala selilahlekile nje. Bekuthi nje akhululeke abe ngumntfwana nje njengalabanye bantfwana. Kuningi lokwentekako Vamsile ngoba noma sekathengisile sazi utawubuyela esikoleni angenajezi. Bekendani ngalo mntfwana? Uthengisela kondla likhaya. Labanye bantfwana bayacela la titradini. Ucelela kuyondla likhaya makukhona ukhanze ule esportini akamnaki nje lo mntfwana akamati nekuthi lo mntfwana labo rape bangena lapho ugcina umntfwana soyareypheka, ugcina umntfwana soyalimala. Awuwati nalokuthi ureyphekile ufuna imali yakho wena akakabuyi nayo kuye ngalelo langa. Angithi utamshaya ngeke ukute ukuthi kwenzakaleni. Utawuthi imali ilahleleni ushaya umbala awusabuti awusalandeleli uniglectile nje lo mntfwana emotional nje awukho empilweni yalo mntfwana financially awukho nje unguwe nje uyatiphilela uyintombi yakena. Ya, ngibukela tiningi itinfo bantfwana lababhekana nato. Ingakho-ke June, wonke June we are celebrating African children. This is the reason why we are celebrating our children. We are trying to show them how much we care. We are trying to empower them. We are trying to create a safe environment for ukuthi bantfwana baphile. But nangabe kutaba netinfo letenteka kanje mlaleli, asisho ke bantfwana ukuthi abangasebenzi, kepha kukhona le misebenzi the children bangayenda. But nangabe atawuhamba nje njengoba silanhlangano ayokuma e-KFC emarobhotini uthi uyendlula entsambama ukhanze umfana umile emarobhotini akafaki ilijezi uhamba ngetinyawo ushaya emafasela ucela ukuya nconcotha uthi ucela sithenge Nkosi yami. So awusatha uthengiswa ukuthi phela sowumvela buhlungu lo mfana kanti uyofika nalekhaya bayomshaya ukuthi imali akayapheleli. So ingakho leti ndzaba mbukeli setikhulumisa ukuthi we are trying to raise awareness ukuthi there are a lot of things that we need to fix. There are a lot of things ukuthi nathi sibatali sitende ukuthi take care of our children because siyaye sithi bantwana bangumlibalo yembili mbukelo. So utaba ngumlibalo njani loya embili if we don't take care of the child. Siqhubeke ke Mkhwanazi, what other challenges are children? Ngiyathi ke uke wayithinza indzaba ye-theme 16 June umthinzile Mkhwanazi ukuthi i-Day of the African Child. Kuyeke kube ne-theme lekhona. Ngabe vele le theme ithini and kini isho kuthini kini nini lenisebenza nebantfwana. Nako-ke nje sowudlalele umbukelo ukuthi cha i-theme yalonyaka ithi iyaye ithi kithi thini lesisebenza nebantfwana. Cha, angibonge Famsile. I-theme yalonyaka ke ikhulumisa ngishilo ngathi ikhulumisa kakhulu indzaba tehlandeni. NgesiNgisi it's ensuring universal access to water, sanitation and hygiene for every child in Africa. Sibekile ke nathi sicishe nale yethu la kangwane ngoba bese siyayanda si-localize. Nale yethu iyafana nasekuthi la kugcineni bese kithi for umntwana weSwati.
Isho lokuningi kithi lenza letimela singemaswati sinjalo futhi singemaswati la nebantwana Yeah. ngalokuthi siyabona lokuthi live liyafuna lokuthi lithuthukise tindzaba tekuthi bantwabethu phela they must have access to clean water. Yeah. Two, bantwabethu they might have access to clean toilets. Again, besides toilets, nasikhuluma nje nge-menstrual hygiene, akubonakali lokuthi lo mntwana uyasupporteka kule tinto leto ngoba esikhathini esiningi vamisile liciniso lihle lemakhaya bantwana labangamantombazane likakhulu kuyaphela emalanga latsite bangaya esikolweni because umntwana sokusesikhatsini asesikhatsini lo mntwana sewukutele tinto lekuthi timsite asesesikhatsini ngaleso ndlela kumntwana kukhanze ukuthi sewuhlele ekhaya phela ngoba esikhatsini lesiningi nale menstrual hygiene iyathiwa ifundziswe lamantombazana basalele ngaphandle labafana kanti phela nabo kufanele sibayade Yeah. nokuthi nasekuvela isikhathi lesi isikhathi sekuthi ungamhleka umntwana ukuthi sowuvelelwe ngilokweni umntwana longumfana isikhathi sekuthi ubone ukuthi sisi wakho usenkingeni nangabe kuyendeka ukuthi uyakhona nalokuthi phela ngoba suke emakhaya langafanani ngiyakhona ukuthi mina uyathi ekhaya ngiyamthola leyo 20 rand nase ngedlula esitolo ngibona ukuthi uyathi ngimbonile sihle ukuthi ube nenkinga le kanjena angena lapho esitolo ngilithenge liphede ngizawuthi esinhle yathi ngibonile mani nakho angikubambisi uyakubona lokho kusho ukuthini lokhu encourage lendzaba yokuthi we are humans sibantu we are brothers and sisters Yeah. encourage le spirit of ubuntu lokuthi asinakekelane Yeah. lokunye ke lokukhuluma ngako bakhulumisa indzaba ye-hygiene la hygiene kakhulu bakhulumisa indzaba ukuthi bantu bethu abahlobo kuze ukuthi batakwati ukuthi babe bantwana laba healthy ngishilo ke ngathi ke kuyasethusa thina ukuthi siyathamba letikolo kodwa Yeah. ekuseni kusha umbone umntwana ukuthi lo mntwana akagezi lo umbone ukuthi lo mntwana lona akakwadi na vaselina nje akasamati lo mntwana Yeah. umhlophe lo mntwana somile esikhumba kodwa umntwana usuke ekhaya unemntana uyitsinzile ke vamisile ukuthi mina ngikahle ngoba ngiyavakashela nalamakhaya ukuthi ufike ekhaya ukhanze umntali yena ugqokile iNike ugqokile usonkile ukhuluma nomuntu ogcoke kahle kodwa nawubuka lesithombe salomntwana umangale ukuthi kuphilwa siphi la ekhaya ngoba phela njengaloku ushilo ukuthi umntwana ngumlibalo uyaphambili Yeah. umuphi lo mlibalo uyaphambili sokwakhako nangabe lo mntwana akanakekeleki ngoba lo mntwana kunganakekeli ngeke vele emotionally tamlimata Yeah. utakwati kwekuthi shothi mina la khaya angisilutho bayahlupha ke bantwana langabe akhula kanjalo ngoba kubangela abantwana ekugcineni lokhanza ukuthi sigcine sesibabita ngithi they then become children in conflict with the law naye lo mntwana uyababona labanye abantwana esikolweni bagqokile kahle ukhanze futhi kube buhlungu ukuthi ukhanze ukuthi kwanalomntali wakhe nalomntala lomunye umntwana logcoke kahle siyamsebenza imuntu sonke sibothishela nangabe sibothishela hlawenda lo mntwana aba nenzondo ukuthi yini lo uyakuthola kodwa bobabili batali bami nabatali bakhe basebenza ngekufanana mina ngikuthola utakwendana utawutshontshela labanye abantwana sesithini ke lapho sesicalile-ke tino lesitendile thina sibatali sekuphumelele lo mntwana lo mntwana soyaqala nyalo wenda kuganga ngobe uyasibona lesidingeko ukuthi nami nginesidingeko sale nto lento labanye balabantwana gcina angasayi esikolweni ngoba ubathi uyabuka vele ngidathi ngiyokwendana esikolweni ngide uniform ngide kwayona le nsipho ngide lama-pads ngako ngiyokwendana esikolweni so-ke sekuvele sekuyamlimada lo mntwana sesivele sesibulele lo mlibalo uyaphambili nasubulala-ke lo mlibalo uyaphambili nangu lefuneke sikwakhe mbukelo sibulala lelive lemaswati sibulale lesive semaswati ngoba phela labantwana sibakhulisayo sive sakusasa lesitawuvusa lelive lemaswati nasikulimata lokhu hawu vamisile kufanele ukuthi sikwasa ngesetho Yeah. angigcine lapho No, kukhona lele ngifuna ukukubuza uteka yona manihlonipha manje kukhona lele ngifuna ukukubuza because sike nje sayikhulumisa indzaba ye-menstrual hygiene uthi nje lo munye babe ngalenye ilanga yathi ukuthi vile make wahamba sengisele ngingibabe njengathi lokuthi kumele ngento enjani ngoba phela leti nkulumo letiningi ayikhanza ukuthi hayi
Akungenakani bantwana kepha mina ngoba phela ngeze sikuphike Hlonipha ukuthi bakhona abomake labahambako bashiye bantwana Nelizwe. Ukhaza ukuthi babe usele nebantwa bakhe lababili labangemantombazane. Bathi ukhaza ukuthi babakade. Ngabe ungathini nje kubaba ngoba phela sikhuluma tekuhlantekwa. Nangabe nje ukhaza ukuthi babe akati ukuthi yati Neliswa nakuphela inyanga kufune noma nangihola kumele ngimthengele phela tintfo tekuya emfuleni. Ngabe ungathini nje kuleyo Hlonipha ngoba ukhaza ukuthi bobabe labaningi vele esikhathi kadzeni bese uthi hayi ukhona maki hambe kumake. Ngoba sikhuluma tekuhlantekwa. Ngabe ungathini nje kubobabe labakhulisa bantfwana bemantombazane kwanza ukuthi make vele akekho lapha ekhaya. Angibonge Vamisile. Ngitayibeka ngalenye indlela. Angathi ukuthi umlaleli utayithatha umbukeli utayithatha thina. Le ndzaba Vamisile icala angeke nje bese iyocala lapha emntwaneni. Yeah. Indzaba icala la kutheni uyambona uyahlangana nemuntu ngiyahlangana nangineliswa angimazi aseseyintombi phela angathi ngiyati ukuthi uyintombi nje uya esikhathini angikwadi ukuthi wo nangabe nje seyashaya uthi yemkhona zathi sengivelelwe inkinga angikwadi ingene esitolo ngikuthengele ngoba esikhathini lesiningi bese kuhlula kubabe bayisaba kuthenga ama-pads ukuthi batawuthini labo sisi lapha ethilini. Qala la wena usenayo le ntombi ngokuthi cha ngingwadi ukuthi ngiyawathenga lama-pads nasathi nje sosenkingeni ngoba phela le tinto kuyahamba kufike vele nasingangishayela athi hey yemkhona zathi sekunenkinga la ngila msebenzini ngangakuphatha nekukuphatha lento ngiladudana angikwazi ngingena eShoprite ngive ukuthi ufuna maphi make ama-wings noma ufuna lalatini noma ufuna lalajana uthenge lento uhamba umikize nasona lo mntwana abamelula-ke ngalokuthi ucabe wathi ukuthi ngimtele lo mntwana lo ntombazane ngimtele lo mntwana lo ntombazane vele kutawufika esikhathi lapho khona ku-age lethile kutawufuneka ngiwathenge lama-pads ngobe vele asakhula lo mntwana kutawucala wena ungumqala nokuwathenga yena ukuthengela as kubeka akhula ukuthi songasho ukuthi cha ubothenga i-toilet dresses kodwa ucala la kuwe ukuthi tijwayete nawe usenalowa kakho ukuthi le tinto leti ngiyakuthenga atawuthi nalo mntwana noma kubona lapha ekhaya ukuthi awubabi angimthenga igrosa namuhla ukuphethe ama-pads amabi atawukwati ukukhuluma nawe ukuthi oye babe nami uyati ngigcine ama-pads utawubamelula lapho akudingi kuze ukuthi kufuneka ukuthi ungene esikolweni uyofundziswa ukuthi manje kumntwana kwenziwa kanjani wena cala lo budlelwane bakho nalo maka lo mntwana uthi tijwayete nje ukuthi le tinto leti nangabe kwentekile uyathenga phela ngiyindvodza mina ngiyayithenga yami i-toilet angikwati ukuthi nangingenawo ngiyithenga le yami ngimthengele lo make nami ngihle ngithi hawu bacuphele laphaya naku kwakho uyakubona usakujwayela-ke le tinto leti ngoba kulukhuni ukuthi kodwa ufuna ukufundza ebudzaleni cala namuva la akwati kuchubeke phambili futhi-ke uthi ukwenda lokho also learn ukuthi mina ngingibabe angikwadi ukuthi lo mntwana nami lo ntombazane siyahlala phansi sikhulumisane akwadi ukuthi yonke le tinto ngi-open kubabe ngale tinto leti utawube seke sekubamelula kodwa nje lokumqola iqala lakithi before sithi manje nasifuna ukufundiswa umuntu qala wena wathi ukuthi mina nangabe ngine-partner is a woman vele is going to go through menstruation angikwadi ukuthi ngiyakuthenga le tinto takhona ngithi ema naku utawubona. Yasho ukuthi ngalamanye amagama uthi Hlonipha nibobabe nani tifundziseni uthi ungasabi nje ukuthi cha ngicela ama-pads usebenzisa maphi emake so that noma nje bakhula babobabe kusasa nabo batowati ukuthi umfana nami lo yintombatana every month ngiyati ukuthi nangithenga i-toilet yami ngiyambuza ukuthi labanye bobabe baze bayati ukuthi umfana usebenzisa ama-always nanema-wings nakafika akuhluphe vele athathe ngoba bayati ukuthi bobabe bohlonipha. Hey mlaleli imbukele ngathi isikhathi sethu sesiyaphela la Nelizana singake sibude nje ukuthi kepha le theme lekhona how does this theme connect to children's rights umuntu wethu wekugcina Nkosi yami isikhathi sethu ngathi sesisiphelele. Sengivalelisa nje umlaleli kungaba kusho ukuthi le timu lesinayo le ihambelisana kahle nebamfana ngoba phela abamfana banelungelo ukuthi banakekeleke bamfana banelungelo ukuthi bahlobe banelungelo lokugqoka banelungelo lokuthi badle kudla loku healthy
banelungelo lokuthi banathe amanzi ahlobile. Mm. Banelungelo nje ukuthi ngisho ithoyilethi labayisebenzisako ihlobo. Angithi nawe nje Vamisile, Mm. ngeke uze ungene ethoyilethi lengcolile Mm. uyajika. Mm. Kepha umfana kuthiwa akangene ngekhathi. Yeah. So lilungelo lakhe lokuthi umfana naye abe nenhlaniteko ukuze impilo yakhe itawundlondlobala iyembili Vamisile. Ngicabanga ukuthi ngingagcina lapho sengivalelisa. Yeah, siyabonga behlonipha, ungathini wena? Cha, asibonge. Ukuthinta kona Nelisa vele ihamba lapho because nawuyibukako kahle usayilandzelela le mithetho yebantwana kukhona la ifike ikhulume khona ukuthi wonke umntwana unelungelo lokuthi athole kulapheka, the right to i-health. Ikakhulu le health kufaka konke letinye because Yeah. nasikhuluma nge-health, i-health is an umbrella word lifaka bona labo clean water, Mm. proper hygiene, Mm. proper sanitation. Yeah. Ngako vele kumcoka lokho ukuthi asikwadi kwekuthi kuko konke lokhu lesikukhulumisako nje le team Mm. so lesibukele ilungelo lemntwana Yeah. lokufuneka ukuthi si-make sure as parent ukuthi leli lungelo lemntwana liyafezeka and we have a role to play ikakhulu thina sibatali sibothishela singuhulumende ngokuthi vele leli phupho lalo mntwana noma leli lungelo lalo mntwana lifezeke. Losakuvalelisa ngiyahlonipha Mkhwanazi. Siyabonga ukuthi ube nathi ehlelweni. Awusokusonge konke hlonipha Nkosi yami ukuthi everybody has a role to play. Ngeke-ke sishiyele kubo nathi-ke sishiyele kubothishela. Nami as a parent, I need to play my role. Thishela naye needs to play her role. Government naye needs to play her role. Nangabe sibambisene-ke mbukeli yonke into itawuhamba kahle. Bantwana batawukhona ukwenza ukuthi sebayakhona nekubhoboka. Sesigcina-ke, thank you so much for joining us today. Please remember that we are creating a better future for our children and the responsibility ngeke uze uyikhone uwedwana. That is why sikhona. Until next time, also don't forget to also like, to share and follow the Blue Heart Podcast so you never miss an episode. Until next time, adios.